Glava 40. 25. godine robovanja našega, u početku godine, 10. dan mjeseca 14. godine, otkako se uze grad, isti dan dođe nada me ruka gospodnja i odvede me onamo. Utvarama Božjim odvede me u zemlju Izraelovu i postavi me na goru vrlo visoku, na kojoj bješe s juga kao sagrađen grad. I odvede me onamo i gle, čovjek, koji na oči bješe kao od mjedi, s užem lanenim u ruci i s trskom mjeračkom i stajaše na vratima. I progovori mi taj čovjek, sine čovječi, gledaj očima svojim i slušaj ušima svojim i uzmi na um sve što ću ti pokazati, jer si doveden ovamo da ti pokažem. Kaži domu Izraelovu sve što vidiš. I gle, bješe zid s polja oko doma, a u ruci onom čovjeku trska mjeračka od 6 lakata, a lakat bješe s podlanice duži od običnoga. I izmjeri građevinu u širinu i bješe 1 trska, i u visinu i bješe 1 trska. Pa dođe na vrata koja bijahu prema istoku i iziđe u stepenice i izmjeri 1 prak vratima i bješe u širinu 1 trska, i 2. prak i bješe u širinu 1 trska. I klijeti, i svaka bješe 1 trsku duga i 1 trsku široka, a između klijeti bješe 5 lakata, i prag na vratima kod trijema na unutrašnjim vratima i bješe s 1 trske. I izmjeri 3 na vratima unutrašnjim i bješe 1 trska. I izmjeri 3 na vratima i bješe 8 lakata. I dovratnike im i bjehu 2 lakta, a 3 na vratima bješe iznutra. I klijeti kod vrata prema istoku bjehu 3 amo i 3 tamo, 1 mjere sve 3, i 1 mjere bjehu dovratnici tamo i amo. I izmjeri širinu vratima i bješe 10 lakata, a 13 lakata bješe u dužinu vratima. I pred klijetima bješe mjesta 1 lakat, i za 1 lakat bješe mjesta s druge strane. I u svakoj klijeti bješe 6 lakata od tuda i 6 lakata od ovuda. Poslije izmjeri vrata od krova 1 klijeti do krova 2 i bješe u širinu 25 lakata vrata prema vratima. I načini dovratnike od 60 lakata i pred dovratnicima 3 na vratima unaokolo. I od lica vrata na koja se ulazi do lica 3 na unutrašnjim vratima bijaše 50 lakata. I bijahu prozori na klijetima i na dovratnicima njihovim suženi unutra oko vrata, tako i na 3, prozori bijahu iznutra svuda unaokolo i po dovratnicima palme. Potom me uvede u spoljašnji 3 i gle, bijahu klijeti i pod načinjen svuda u naokolo u 3, 30 klijeti na podu. A taj pod pokraj vrata prema dužini vrata bješe niži pod. Potom izmjeri širinu od lica do njih vrata do lica unutrašnjeg 3 s polja i bješe 100 lakata k istoku i sjeveru. I vrata koja bijehu k sjeveru na 3 s poljašnjem izmjeri u dužinu i u širinu. I bijahu 3 klijeti tamo i 3 amo. I dovratnici im i 3 bijahu iste mjere kao u prvih vrata. 50 lakata bijaše u dužinu, a u širinu 25 lakata. I prozori im i 3 i palme bijahu na mjeru kao na vratima koja gledaju na istok. I iđaše se k njima u 7 stepenica i 3 bijahu pred njima. I vrata od unutrašnjeg 3 bijahu prema vratima sjevernim i istočnim i izmjeri od vrata do vrata i bješe 100 lakata. Poslije me odvede k jugu i gle, bijehu vrata prema jugu i izmjeri im dovratnike i 3 i bješe ista mjera. I bijahu prozori na njima i na 3 njihovim unaokolo kao oni prozori. 50 lakata bijaše u dužinu i 25 lakata u širinu. I iđaše se k njima u 7 stepenica i 3 bijahu pred njima i palme 1 otuda, a 1 od ovuda pod ovratnicima. I vrata od unutrašnjega 3 bijahu prema jugu i izmjeri od vrata do vrata k jugu i bijaše 100 lakata. Tada me uvede u unutrašnji 3 južnim vratima i izmjeri južna vrata i bješe ista mjera. I klijeti njihove i dovratnici i 3 bijahu iste mjere i prozori na njima i na 3 unaokolo. 50 lakata bijaše u dužinu, a 25 lakata u širinu. I 3 bijahu unaokolo, 25 lakata u dužinu i 5 lakata u širinu. I 3 im bijahu prema spoljašnjem 3 i palme pod dovratnicima, a uz 8 stepenica iđaše se k njima.
Potom me odvede u unutrašnji trijem k istoku i izmjeri vrata i bješe ista mjera. I klijeti im i dovratnici i trijemovi bjehu iste mjere. I bjehu prozori na njima i na trijemovima njihovim unaokolo. U dužinu bješe 50 lakata, a u širinu 25 lakata. I trijemovi im bjehu prema spoljašnjem trijemu i palme pod ovratnicima i tamo i amo i uz 8 stepenica i džaše se k njima. Potom odvede me na sjeverna vrata i izmjeri ih i bjehu iste mjere. Tako i klijeti im i dovratnici i trijemovi i prozori im naokolo, u dužinu 50 lakata, a u širinu 25 lakata. I dovratnici im bjahu prema spoljašnjem trijemu i palme pod dovratnicima i tamo jamo i uz 8 stepenica i džaše se k njima. I klijeti s vratima bjahu kod dovratnika tih vrata. Ondje se prahu žrtve paljenice. I u trijemu od vrata bjahu dva stola s jedne strane i dva stola s druge strane, da se na njima kolju žrtve paljenice i žrtve za grijeh i za krivicu. I na strani s polja kako se ulazi na sjeverna vrata bjahu dva stola, i na drugoj strani u trijemu od istih vrata bjahu dva stola. Četiri stola bjahu s jedne strane i četiri s druge strane uz vrata, 8 stolova na kojima se koljaše. A četiri stola za žrtvu paljenicu bjehu od tesanoga kamena u dužinu podruk lakta i podruk lakta u širinu, a u visinu jedan lakat. I na njima se ostavljaše oruđe kojim se koljahu žrtve paljenice i druge žrtve. I unutra bjahu kuke s podlanice svuda u naokolo, a na stolove se metaše meso od žrtava. I s polja pred vratima unutrašnjim bjehu klijeti za pjevače u unutrašnjem trijemu. Jedne bjehu uz vrata sjeverna i gledahu prema jugu, a druge bjehu uz istočna vrata i gledahu prema sjeveru. Tada mi reče, ove klijeti što gledaju na jug jesu za svećenike koji služe oko doma, a one klijeti što gledaju na sjever jesu za svećenike koji služe kod oltara. To su sinovi Sadokovi koji između sinova Levijevih prestupaju ka Gospodu da mu služe. Potom izmjeri trijem i bješe u dužinu 100 lakata i u širinu 100 lakata četvrtast i oltar bješe pred domom. Poslije me odvede u trijem od doma i izmjeri dovratnike trijemu i bješe 5 lakata otud i 5 lakata od ovud. A vrata bjehu široka 3 lakta otud i 3 lakta od ovud. Dužina trijemu bješe 20 lakata, a širina 11 lakata. I uz stepenice se iđaše k njemu. Stupovi bjahu uz dovratnike, jedan otud i jedan odovud.